Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat muslim dan muslimah, Nabi Muhammad SAW adalah nabi terakhir, nabi yang paling mulia dan nabi yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad SAW diangkat menjadi rasul ditandai dengan menerimanya wahyu. Surah Al-Alaq ayat 1-5 di Gua Hiro. Pendapat terkuat meyakini bahwa hal tersebut terjadi pada 17 Ramadan 610 Masehi. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, Rasulullah SAW menerima wahyu dalam dua keadaan. Pertama, terdengar seperti suara lonceng yang berbunyi keras dan dikatakan bahwa ini cara paling berat bagi Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Muzammil ayat 5 yang artinya, "Sesungguhnya kami akan menurunkan kepadamu perkataan yang berat." Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha berkata, yang dimuliakan pada Rasulullah SAW itu adalah impian yang baik dalam tidur. Beliau tidak melihat impian itu melainkan terang cuaca datang seperti terang cuacanya waktu subuh. Kemudian kepada beliau rasa amat suka bersembunyi dan beliau juga menyendiri di Gua Hiro. Maka beliau bertahanut di dalamnya, yaitu beribadah dalam beberapa malam yang berbilangan sebelum beliau kembali pulang kepada ahli keluarganya. Dan bersedia untuk yang demikian itu. Kemudian beliau kembali kepada Khadijah lalu mengambil perbekalan yang seperti itu sehingga datanglah Hak sedang beliau ada di Gua Hiro. Maka datanglah malaikat Jibril kepada beliau lalu berkata, "Bacalah." Beliau berkata, "Aku bukan pembaca." Lalu Jibril memegang beliau lantas memeluknya dengan sekeras-kerasnya sampai payahlah beliau. Lalu Jibril melepaskan beliau lantas berkata, "Bacalah." Beliau berkata, "Aku bukan pembaca." Lalu Jibril memegang beliau lantas memeluknya yang kedua kalinya sampai merasa payahlah beliau. Lalu melepaskan beliau lantas berkata, "Bacalah." Maka beliau berkata, "Aku bukan pembaca." Lalu Jibril memegang beliau lantas memeluk beliau dengan sekeras-kerasnya. Kemudian melepaskan beliau lalu berkata, "Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Dia menciptakan manusia dari darah yang beku. Bacalah olehmu dan Tuhanmu Maha Mulia yang mengajar manusia dengan pena, mengajar manusia tentang barang yang ia belum mengetahui." Terputusnya wahyu pada awal periode Mekah. Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad SAW secara berangsur-angsur. Sebagaimana Allah berfirman, yang artinya, Al-Quran kami turunkan berangsur-angsur agar engkau membacanya kepada manusia secara perlahan-lahan, dan kami benar-benar menurunkan secara perlahan, dan kami benar-benar menurunkannya secara bertahap. Quran Surat Al-Isra ayat 106. Dalam proses turunnya wahyu tersebut, terdapat selang waktu beberapa hari antara wahyu pertama dan wahyu berikutnya. Nabi Muhammad SAW menganggap selang waktu tersebut sebagai tanda bahwa wahyu telah terputus. Kondisi tersebut membuat Rasulullah SAW bersedih. Setelah sekian lama wahyu terputus pada awal periode Makkah, beliau begitu ingin bertemu dengan malaikat Jibril. Menurut riwayat Imam Bukhari, Jabir bin Abdullah Al-Ansari berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda tentang masa-masanya turunnya wahyu. Ketika tengah berjalan, aku mendengar suara dari langit. Aku menengadahkan pandanganku, ternyata sosok malaikat yang datang kepadaku di Gua Hiro tengah duduk di antara kursi di antara langit dan bumi. Aku pun merasa takut padanya dan bergegas pulang. Aku berkata, "Selimutilah aku." Allah lalu menurunkan firman-Nya, "Hai orang yang berselimut, bangunlah. Lalu berilah peringatan, agungkanlah Tuhanmu, bersihkan pakaianmu, dan tinggalkan perbuatan dosa." Quran Surat Al-Mudassir ayat 1-5. Menurut Ibnu Ishaq, setelah itu wahyu terputus dari Nabi Muhammad SAW hingga beliau bersedih. Kemudian Jibril datang dengan membawa surat Ad-Duha.